Cuotv I^yipv 15 zaang. Mose nyei nzung. Wuov zanc Mose caux I^saa^laa^en Mienh baaux naaiv diuh nzung ceng Ziouv. Yie oix baaux nzung ceng Ziouv, weic zuqc ninh mborqv domh jaax hingh mi'aqv. Ninh zorqv maaz caux geh maaz nyei mienh fengx njiec koiv gu'nyuoz. Ziouv zoux yie nyei qaqv caux yie nyei nzung. Ninh se njoux yie wuov dauh. Ninh zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie oix ceng ninh. Se yie nyei die nyei Tin-Hungh. Yie oix taaih ninh zoux hlo. Ziouv zoux mborqv jaax nyei baeng. Ninh nyei mbuox heuc Ziouv. Ninh zorqv Faalo Hungh mborqv jaax nyei maaz-cie caux baeng guanh zoi njiec koiv. Faalo Hungh gauh longx jiex nyei baeng-bieiv zuqc koiv-siqv yiemx daic nzengc. Ndo haic nyei wuom yiemx ninh mbuo. Ninh mbuo hnangv la'bieiv zemh njiec koiv-ndoqv. O Ziouv aac, meih nyei mbiaauc jieqv buoz maaih mbuoqc horngh haic nyei domh qaqv. O Ziouv aac, meih nyei mbiaauc jieqv buoz zorqv win-wangv mborqv baaic nzengc. Meih longc meih hlo haic nyei domh qaqv baaic nzengc meih nyei win-wangv. Meih qiex jiez hnangv njopv douz, buov qui ninh mbuo hnangv buov mbiauh nqaauv gorn nor. Meih longc mbu'zorng nyei qiex biomv koiv, koiv nyei wuom ziouc ndui jienv wuov liepc zaqc hnangv laatc nor. Koiv-ndoqv ndo jiex nyei dorngx ngaengc mi'aqv. Win-wangv gorngv, Yie oix zunc jienv mingh. Yie oix zunc zaaic zorqv jienv ninh mbuo. Yie oix luv nzengc ga'naaiv bun nqoi. Yie oix sueih yie ganh longc taux buangv hnyouv. Yie oix baeng yie nyei nzuqc ndaauv cuotv. Yie ganh nyei buoz oix mietc nzengc ninh mbuo. Meih nyei nziaaux buonc daaih, koiv ziouc yiemx nzengc ninh mbuo. Ninh mbuo ndortv njiec domh wuom-seix, zemh njiec hnangv jungx nor. O Ziouv aac, yietc zungv zienh maaih haaix dauh hnangv meih? Maaih haaix dauh hnangv meih cing-nzengc jiex? Haaix dauh haih hnangv meih zoux mbuoqc horngh haic, henv haic nyei domh sic? Meih sung cuotv meih nyei mbiaauc jieqv buoz, ndau-beih ziouc naqv nzengc yie mbuo nyei win-wangv. Meih yietc liuz hnamv mienh. Oix yienx meih zuoqc nzuonx wuov deix mienh nyei jauv. Meih longc domh qaqv dorh ninh mbuo mingh taux meih yiem nyei cing-nzengc dorngx. Maanc fingx mienh haiz ziouc sin zinx nzengc. Fi^li^saa^die Mienh gengh gamh nziex haic. Zoux hlo nyei E^ndon Mienh gamh nziex nzengc. Mo^apc nyei bieiv zeiv sin zinx jienv yiem. Kaa^naa^an Mienh gamh nziex gau, mba'nziu yuqc nzengc. Ninh mbuo za'gengh gamh nziex haic, hnyouv waaic nzengc. O Ziouv aac, laaix meih nyei domh qaqv, ninh mbuo gamh nziex gau, zungv maiv haih dongz hnangv la'bieiv nor. Zuov meih nyei baeqc fingx jiex mingh, se zuov meih zuoqc nyei mienh jiex nzengc. Meih dorh ninh mbuo bieqc daaih liepc nguaaz gorn yiem meih ganh nyei mbong. O Ziouv aac, se meih ginv daaih zoux meih ganh yiem nyei dorngx. O Ziouv aac, se meih ganh nyei buoz ceix daaih nyei sinx dinc. Ziouv yietc liuz duqv zoux hungh taux maanc gouv maanc doic.